orang yang sudah sakarat ini kita dianjurkan menghadir di situ mengubah posisinya supaya si nang banget ini behiring awaknya, dihiringakan awak sebelah kanan nang katilam menghadap kiblat. Nah, fa in ta'azzara amun kadakawa ka itu ulqiya ala kafah wa wajhuhu wa akhmusahu ila kiblah, ditelantangkan atas belakangnya, wajahnya dan dua kakinya ke kiblat. Cuma ini dibentali supaya bantal tinggi ke muhanya. Jadi bahunjur batis menghadap kiblat. Tapi kepalanya ini diangkat kawan bantal. Betilantang kayak itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bi'ulumih. Kitabul Janaiz, ay hadha kitabul janaiz. Al-janaizu jam'u janazatin bil fathi. Bermula janaiz itu adalah jamak daripada lapas janazah. Bil fathi dengan fathah jim, janazah. Ismun lil mayyit bin nash, nama bagi mayit yang ada di dalam tanduan. Jadi mayit nang dalam tanduan itu ngarannya adalah janazah. Wa amma bil kasri, adapun kasrah jinazah, ismun lin na'si wa huwa fihi, nama bagi tanduan yang di dalamnya ada mayit. Jadi tanduan nang di dalamnya ada mayit ngarannya jinazah. Kalau mayitnya mayit nang dalam tanduan tapi nya janazah. Wakila al-aksu, dikata orang sebaliknya. Wal maqsudu huna, yang dimaksud di sini tajhizul mayyiti, mengurus mayit, min ghuslihi, daripada memandikannya, wa takfinihi, mengkafannya, wassalati alaih, menyembahyangkan atasnya, wa dafnihi, dan menguburnya atau menanamnya. Wa yustahabbu dzikrul maut biqalbih, disunnatkan mengingat maut dengan hati. Jar Nabi kita, aksiru dzikra hadimil lazzat, perbanyaklah oleh kalian menyebut yang menghancurkan segala kelezatan, yaitu adalah maut. Wal isti'dadu lahu bitaubah, dan sunat mempersiapkan bagi kematian itu bitaubati, dengan tobat. Wal maridu aula bil wasiyyati wa tahsini dhannihi billah, orang yang sedang sakit lebih aula, lebih baik bil wasiyat, dengan wasiat. Artinya orang yang sigar bugar itu dituntut berwasiat. Artinya kita berpesan kepada keluarga kita atau kawan-kawan kita, kita berwasiat mengatakan bila aku mati, nah, apa-apa yang kita kehendaki. Itu orang nang sigar sunat. Kalau orang garing lebih lagi. Wa tahsini dhannihi billah, dan membaguskan sangka dengan Allah. Jadi orang yang sedang sakit itu dianjurkan membaguskan sangkanya dengan Allah. Arti bagus sangka lawan Allah apa? Nah, dia menyangka bahwa Allah menerima tobatnya, dia menyangka bahwa Allah mengampuni dosa-dosanya. Nah, orang yang sudah sakit itu disuruh membaikkan sangka kepada Allah Ta'ala.
Wa yukrahu tamannil mauti bila khaufi fitnatin fiddin. Dimakruhkan tamannil maut, mengangan-angan mati dengan tiada takut fitnah pada agama. Umpamanya sudah kebanyakan hutang, mudahan aku mati. Umpamanya ada masalah yang dihadapi yang sulit, lalu sudah ambil kesimpulan aku lebih suka mati daripada ini. Nah, ini makruh. Kecuali khawatir fitnah dalam agama. Artinya kita sudah kada kau lagi menghadapi keadaan. Bila kita keluar rumah sudah maksiat, bila kita keluar rumah sudah menggawe maksiat, di mana-mana ada maksiat kita kada kau lagi menghindar. Nah, kalau sudah itu, kada mengapa kita mencita-cita mengangan-angan lebih baik mati. Dengan doa yang masyhur, Allahumma in kanatil hayatu khairan li, Allahumma ahyini in kanatil hayatu khairan li, wa amitni in kanatil mamatu khairan li. Ya Allah, hidupkan aku jika hidup itu masih baik bagiku, dan matikan aku jika mati lebih baik bagiku. Itu kalau sudah kita menghadapi fitnah agama. Adabul muhtadhari, adab orang yang dalam keadaan banget, dalam keadaan sakarat. Al-muhtadharu huwa man hadarahul mautu wa lam yamut. Muhtadhar ini artinya orang yang sudah hadir kematian tapi belum mati. Sudah awak tapi kau bergerak lagi, dipandiri sudah tapi mendengar lagi, ditakuni pinanduka kada pinandu kada menjawab lagi, tapi masih hidup. Nah, ini ngarannya muhtadhar, orang yang sudah hadir kematian tapi belum mati. Wa adabuhu, adabnya. Adab ini untuk kita, bukan untuk nang banget ini. Ini kita nang hidup nih, menghadapi nang orang macam ini kayak apa? Yudja'ul muhtadharu ala janbihil ayman ilal qiblah. Dibaringkan itu orang yang sudah muhtadhar atas sisi kanan awaknya ke jihad kiblat. Ini umpamanya awak manusia, ini sisi kanan, kiblat ampa ke belakang sini. Nah, dihiringakan ke itunya, dihiringakan macam mayit dalam kubur, Jadi orang yang sudah sakarat ini, kita dianjurkan hadir di situ, mengubah posisinya supaya si nang banget ini berhiring awaknya, dihiringakan awak sebelah kanan nang katilam menghadap kiblat. Nah, fa in ta'azzara, amun kada kawa ka itu ulqiya ala kafah wa wajhuhu wa akhmusahu ila kiblah, ditelantangkan atas belakangnya, wajahnya dan dua kakinya ke kiblat. Cuma ini dibentali supaya bantal tinggi ke muhanya. Jadi bahunjur batis menghadap kiblat, tapi kepalanya ini diangkat lawan bantal, berarti lantang kayak itu. Ini salah satu adalah nang memudahkan bagi si mayit ini untuk keluarnya roh, memudahkan mayit ini untuk keluar roh. Yang kedua, misalnya sudah dihiringakan, kada mungkin ngalih orang garing itu dihiringakan kayak tadi, nang nyaman telantangakan aja, telantangakan si garing ini batisnya arah ke kiblat, tapi anak bantal di bawah kepalanya supaya nang kepalanya lebih tinggi dari batisnya. Karena mau kada bakapa amunnya bantalnya apa kada dibantali ini batisnya nampak ke kiblat. Jadi supaya muha nang ke kiblat dia naki bantal di bawah kepala sinang banget nih. Kemudian ayyulakana syahadata birifkin,
Dan sunat ditalkinkan la ilaha illallah dengan lembut. Ditalkinkan la ilaha illallah. Wala yulahu alaihi, dan tidak diulang-ulang atasnya. Jangan diulang-ulang. Artinya lebih daripada 3 kali. Cukup la ilaha illallah di telinganya nang kanan. La ilaha illallah, la ilaha illallah 3 kali. Ada menyahut juga, hampir dulu. Kayaknya pulang lain-lain waktu, ulangi pulang. Kalau sudah mau menyahut, sinang banget nih, la ilaha illallah, jangan banget. Nah sudah, habis sudah, jangan lagi disuruh dizikirakan, jangan lagi. Karena sinang banget sudah mengucap la ilaha illallah, cukup sudah itu. Kecuali sinang banget ini ada pulang bepandir, punya arunuh napakah. Nah suruh pulang kita mau ulangi membaca la ilaha illallah. Wala yuqalu lahu, dan tidak boleh dikata bagi sinang banget itu kul, baca, dengarkan nah, iringi aku baca la, jangan kayak itu. Wal abdal, yang lebih abdal, talqinu ghairil waris, yang menalkinkan itu bukan waris. Kalau kena waris menalkinakan nih ada efek samping negatif, dikira mendoakan lekas mati. Menalkinakan nih waris, nah anak kah, dangsa anak kah, baik ada usah menalkinakan nang lain aja siapakah. Kayaknya kalau nang anak menalkinakan atau dangsa anak menalkinakan ada tuhmah timbul, kayaknya dikira anak melakasakan ini mati garing ini. Wal abdal talqinu ghairil waris. Nang ketiga, ayyaqra'a indahu suratay yasin war ra'di, sunat bahwa membaca dia di sampingnya itu orang yang banget surah Yasin dan surah Ra'ad. Ini kedua-duanya adalah untuk memudahkan roh itu keluar. Surah Yasin, surah Ra'ad, baik baimbai atau saya kung Yasin, saya kung surah Ra'ad, misalnya banyak nang baca akan, nah ada jadi surah. Ini surah Yasin dan surah Ra'ad. Nang keempat, ayyuhassana dhannuhu billah, bahwa dibaguskan sangkaannya sinang banget ini dengan Allah. Wa yuraggabu, dan digemarkan dia fit taubah, pada tobat. Wa kitabatil wasiyah, dan menulis wasiat. Ini kalau nang banget ini masih kawa diajak bepandir, masih kawa bepandir. Ma yusannu ba'da mautihi wa qabla ghuslihi, yang disunatkan sesudah mati dan sebelum memandikan. Mati sudah nih, ditalkinakan mati. Kita rajin itu inyarahatan garing kada kaki belat arahnya. Kalau begitu mbah mati hanya dikiblatakan. Padahal nang baik menghadap kiblat itu sebelum mati sudah diarahkan ke kiblat. Jadi begitunya mati kada lagi dihadapakan, sudah berdahulu. Nah, yang pertama sesudah inya mati, tugas nang hidup nenek tagmidu ainai, memejamkan dua mata sinang mati. Karena ada hadis itu bila mana keluar roh atba'ahul basar, mata mengiringi. Jadi kebanyakannya ulama itu matanya ada terbuka. Nah jadi kita nang hadir di situ sunat menutupi akan matanya, tutupi. Yang kedua, syaddul lahyaihi bi isabatin aridah, sunat mengikat dua rahangnya dengan pengikat nang libar. Yarbituha, dia ikatkan itu pengikat fauqa ra'sih, ke atas kepalanya, diangkup ya orang.
Jadi mulai sini nah tali apa surban kah apakah lihat ke atas kepala supaya muntungnya mayit itu terhantu. Ini baginda muntungnya tak buka. Kalau muntung sudah tertutup jangan diangkup-angkup lagi. Nang diangkup ini nang muntungnya si mayit itu tak buka. Nah, nang ketiga sunat talyinu mafasilihi, melembutkan persendian-persendiannya walau biduhnin, sekalipun dengan minyak, in ihtija ilaih, jika dihajatkan kepadanya. Artinya persendian si mayat ini dibujurakan. Kadang-kadang orang tuh mati ada batis atau umpang kah, atau batisnya kadang-kadang sebelah tebu karanggang kah, tangannya rahatan nangka ini kah, atau nangka yang dibujurakan semua. Karena mun sudah lawas kena ngalih nih tuh membujurakan. Nang keempat naz'u siyabi mautih, nang keempat melepaskan pakaian itu, pakaian si mati itu. Jadi begitu mati pacul lah bajunya, dipacul, selawarannya dipacul, selawar. Kayaknya mun lawas isuk kata kamu macul lagi, masa berabit kayaknya baju bagi nang karas. Nah jadi begitu mati ganti sudah pakaiannya dipaculi, wasatruhu bisawbin khafif, dan menutupinya dengan pakaian nang tipis, kain nang tipis, hanya tutupi biasanya. Nang kalima wad'uhu ala sarir, sunat juga ini meletakkannya di atas ranjang. Ranjang itu sunat. Nangka enam yustaqbalu bihil kiblah, dihadapkannya dengannya kiblat. Amunnya belum menghadap kiblat, dihadapkan ke kiblat, kal muhtadar, seperti orang yang banget tadi. Nangka tujuh yudha'u ala batnihi syai'un sakil, diletakkan di atas perutnya sesuatu nang berat. Kami qasin, seperti gunting, au saifin atau pedang, au mir'atin atau cermin, pokoknya sesuatu benda. Sunat diandak di atas parut si mayit tadi. Sesuatu nang berat, jangan berat banayan itunya. Contohnya nang kayak gunting di sini, nah, atau pedang atau cermin. Nah, nang kedelapan ad-du'a lil mayyit ma'a fi'li dzalika kullihi, mendoakan bagi mayit serta memperbuat yang demikian seluruhnya. Ya, baca Quran di samping mayit itu. Baca Quran apa? Mengundang malaikat rahmat, mengundang malaikat rahmat, mendoakan nang mayit ini itu sunat. Yang kesembilan yubadaru bi bara'ati zimmatihi, disegerakan dengan melepaskan tanggungan mayit. Ini sebelum dimandikan, apalagi dikubur, apalagi sebelum dimandikan pun sudah disuruh kita menyegerakan melepaskan tanggungan mayit. Kalau mayitnya ada hutang, bayarkan hutangnya. Jadi pengumuman kalau ada hutang supaya lapor itu sebelum dimandikan mestinya sudah ada pengumuman itu. Ada hutangnya bayarkan, ada sembahyangnya dikadhakan, ada puasanya dibayarkan mutnya. Sebelum dimandi sudah dibiriskan semua nang tanggungan mayit ini. Yubadaru bi bara'ati zimmati, di bawah contohnya bi qadha'i dainihi, nah dengan melunasi hutangnya, wastihlali man yu'lam annahu alaihi haqqun binahwi ghibah, dan minta halal kepada orang yang diketahui inya ini ada menggibah seseorang. Misalnya arwah dan sanak ini lagi hidupnya rancak mana menggibah si fulan, rancak mana menyambati orang. Nah kita nang hidup ini
Beluman lagi dimandi, datangi nang biasa disambat-sambat dan sanak nih. Aku mintakan halal dan sanakku nah. Nyerancak menggibah ikam, tolong dimaafi, tolong diridai. Datangi pulang sebuah, lah minta maafkan kakakku nang mati itu nah. Rancak menggibah ikam, rancak mewadah ikam, menyembadi ikam. Nah, ini sunat. Wa in fadu wasi wa in fadi wasiyatihi, dan disunatkan pula meluluskan wasiatnya. Wasiat si mayit itu. Wal i'lam bi mautihi, dan memberitahu dengan kematiannya, mengumumkan kematiannya itu. Wal yang ke-10 al mubadaratu bi tajhizihi, bersegera dengan mengurus mayit itu. Bersegera dengan mengurusnya, artinya begitu mati diurus saya lagi. Wa yubda'u bi ghuslihi, dan dimulai dengan memandikannya mayit itu. Hukmu tajhizil mayyit, hukum mengurus mayit itu fardu kifayatin, fardu kifayah, ala man alima bihi, atas orang yang tahu dengannya, minal muslimin, daripada muslimin, al mukallafin, yang mukallaf. Fala yakfi, maka tidak cukup, fi'lul malaikah, perbuatan malaikat. Misalnya ada orang mati, datang malaikat mandi, nah itu pada cukup. Tetap manusia dituntut untuk memandi. Malaikat kada termasuk orang yang disuruh oleh Allah memandi itu. Awin nisa, atau perempuan, awis sabi, atau kanak-kanak, illa in ta'ayyana alaih, kecuali jika tertentu atasnya. Jadi nang mana berkewajiban nang memandi, mengkafani, menyembahyangkan itu di tempat di mana mayit itu mati. Misalnya mayit ini mati di Banjarmasin, di rumah sakit, itu berkewajiban orang nang sekitar nang tahu itu memandi, mengkafani, menyembahyangkan. Hanya dibawa ke mana hendak membawa. Jadi mayit itu dibawa dari tempatnya mati, dipindah, itu mesti diselesaikan di tempatnya mati. Itu kewajiban orang situ. Jadi misalnya di rumah sakit mayitnya mati, langsung bawa ke Barabai, nah itu kada boleh. Kada boleh itu. Nang di Banjar ini berdosa, karena mayit mati di situ. Lalu khitab hukum kepada orang yang ada di situ. Jadi kalau mayitnya mati misalnya di Surabaya, dibawa ke Barabai, nah dirisakan di Surabaya, memandiinya, mengafaninya, menyembahyangkannya. Ini dibawa ke Barabai, kasarah sampai yang akan ke pulang kada ada masalah lagi. Ada masalah lagi selanjutnya itu. Wa yakfi ghuslul jin 'inda ramli, cukup memandikan si jin. Misalnya jin datang nak mandi ini mayit, itu boleh aja. Indar Ramli, menurut Imam Ramli, khilafan Ibni Hajar, bersalahan bagi Ibni Hajar, bahwa kada boleh kalau jin nang memandi, mesti manusia, karena nang dikhitab ini adalah manusia. Nang disuruh Tuhan itu adalah, nang disuruh agama memandi, mengurus mayit ini manusia, bukan malaikat, bukan jin. Dhabitul mayyit alladhi yajibu tajhizuhu, dhabit mayit yang wajib mengurusnya itu adalah kullu muslim, tiap-tiap muslim, gairis syahid, yang bukan syahid, wa gairis sikti, dan bukan yang sikit. Sikit ini orang yang keguguran. Orang keguguran masih berupa daging. Nah itu kan jadi masalah. Nggak bisa disembahyangkan, nggak bisa dimandiin, itu sama halnya orang syahid. Hukmu tajhidis syahid, hukum mengurus syahid, yakhtalifu hukmuhu bi ikhtilafi qismihi, berlainan hukumnya syahid dengan berlainannya macamnya syahid. Wa aqsamus syuhada, hukum syahid min nahiyati tajhizihim, dari sisi mengurus mereka salah satu ada 3. Pertama syahidud dunia wa akhirah, pertama syahid dunia akhirat. Ta'rifuhu, ta'rifnya huwa man qutila fi ma'rikatil kuffar, orang yang dibunuh
terbunuh pada peperangan melawan orang kafir, wa kanat niyatuhu, dan niatnya dia i'la'a kalimatillah, meninggikan kalimat Allah. Nah, kita berperang melawan orang kafir, niatnya berperang itu untuk meninggikan kalimat Allah. Kalau kita terbunuh dalam peperangan itu, ngarannya syahid dunia dan akhirat. Sabab tasmiyatihi bidzalik, bermula sebab dinamakan demikian, li'annahu, karena dia yu'ta hukmus syahid, diberikan hukum syahid bid dunia indan nas, di sisi manusia, wa kadzalika fil akhirah. Syahid dunia akhirat ini apa ngarannya? Manusia mengatakan itu syahid, Allah pun mengatakan syahid. Itu ngarannya syahid dunia akhirat. Yuballighuhullah maratibasy syuhada, menyampaikan akan dia oleh Allah martabat orang syahid. Hukmuhu, hukum orang syahid ini la yughassalu, kada dimandii, kada usah dimandiinya. Wala yusalla alaih, kada usah dikafan, kada usah disembahyangkan atasnya. Wa yukaffanu, dikafan. Kalau pakaiannya yang ada itu kada meliputi seluruh tubuh. Jadi orang syahid itu dikubur lawan darah-darahnya, dikubur lawan luka-lukanya, dikubur lawan pakaiannya nang inya mati pada waktu perang itu. Nah, kalau nya pakaiannya kalau cukup, hanya dilapisi lawan kapan nang tambahan. Wa yukafanu, dan dikafan, wa yudfanu, dan dikubur. Sababu adami ghuslihi, bermula sebab kada dimandikannya orang syahid dunia akhirat tadi, li ibqa'i asari syahada alaih, karena kekalnya bekas syahid atas dia. Haitsu innal ghusla, sekira-kira bahwa itu mandi itu yuzilud dam, menghilangkan darah, alladzi takunu raihatuhu, yang adalah baunya itu darah syahid, karaihatil misik, seperti baunya kasturi, yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Dikisahkan oleh orang dahulu bahwa di Uhud itu pernah banjir. Di Uhud itu pernah banjir, sehingga kubur Sayyidina Hamzah itu terbongkar. Nah, jadi orang-orang melihat waktu itu mengatakan dalam sejarahnya, Sayyidina Hamzah itu masih utuh, pakaiannya masih utuh, surbannya masih lengkap, darahnya masih habang, dan berbau bau kasturi. Artinya bau-bauan harum yang paling mahal harganya. Makanya orang syahid itu kalau boleh dimandii, karena darahnya itu adalah darah berbau misik kena pada hari kiamat. Sababu adami salah alaih, sebab kenapa orang mati syahid dunia akhirat itu kada disembahyangkan, li'annahu maghfurun lahu, karena dia sudah pasti diampuni Allah. Tidak perlu sembahyangkan lagi orang syahid itu, karena dia sudah maghfur lahu, sudah pasti dapat ampunan bagi Allah. Nah, kemudian yang kedua, syahidu dunia, syahid dunia, ta'rifnya huwa man mata fi ma'rifatil kufar wa kanat niyatuhu dunyawiyatan kana idil ghanaim aw sum'ah bainan nas. Syahid dunia ini orang yang mati dalam peperangan melawan orang kafir, tetapi niatnya perang itu bukan akhirat, bukan meninggikan kalimat Allah, tetapi untuk mencari harta rampasan perang atau supaya dipuji manusia. Hanya perang melawan orang kafir, cuman niatnya berperang itu mencari harta rampasan. Sababu tasmiyatihi bidzalik li'annahu yu'ta hukmas syahid fil ahkamid dunyawiyah wa la yu'ta martabatasy syuhada yaumal qiyamah bisababi niyyatihi dunyawiyah. Dikatakan syahid dunia karena dia diberi hukum syahid dalam hukum-hukum dunia, tapi tidak diberi martabat syahid pada hari kiamat, sebab niatnya itu adalah duniawiyah. Ayo kita berperang lawan orang kafir, yang mendapat hartanya kita, mun kita menang tulakan berperang. Matinya ini syahid dunia, bukan syahid dunia akhirat. Mati kayak apa hukumnya? Hukmuhu ka hukmi syahidid dunia wal akhirah, sama hukum dunia lawan syahid dunia akhirat.
fala nugassiluhu kada boleh juga mandi, wala nusalli alaihi kada boleh juga kita menyembahyangkan atasnya, wa nukafinuhu dan kita kafan dia, wa nadfinuhu dan kita patak. Jadi hukum dunia kada ada perbedaan antara syahid dunia dan syahid dunia akhirat, karena sama-sama perangnya melawan orang kafir. Yang saya kong niatnya ini karena membela agama Allah, yang saya kong ini niatnya karena takutan atau karena hendak harta rampasan perang atau supaya dipuji orang. Nah, mati kedua-duanya perlakuan dunia sama, jangan dimandikan, jangan disembahyangkan. Tapi di akhirat, nah berbeda. Syahidu akhirah nang ketiga syahid akhirat wahum kasir banyak, ausalahum ba'duhum ila sab'in, menyampaikan sebagian ulama kepada 70 macam syahid akhirat. Kaman kutila duna malihi, seperti orang yang dibunuh karena mempertahankan hartanya. Orang hendak merampok, kita pertahankan harta kita, mati kita dibunuhnya, syahid, syahid akhirat. Au nafsihi, atau mempertahankan dirinya, au irdihi, atau kehormatannya. Wal mabtun, orang yang mati sakit parut, sakit parut bergulung-gulung mati, nah ini syahid. Wal gharik, tinggalam lamas. Wal harik, orang nang mati terbakar. Kamu tuh balik motor kada depan sih. Orang mati, apalagi di sini hadim, kerubuhan sesuatu, orang nyiur tuk mati, syahid. Wa garib, orang asing, kita merantau misal ke Samarinda atau ke Surabaya, mati, syahid di perantauan. Wal mayyit fi zamanit ta'un, orang yang mati di masa kulira, ini masa wabah kulira, mati, syahid. Wa fi talabil ilm walau ala firasyih, dan orang yang menuntut ilmu walaupun dia mati di atas hamparannya, artinya parahatan kada mutalaah, parahatan kada mengaji, cuma masih dalam menuntut ilmu, syahid akhirat. Wal maitu talqan, orang mati beranak, syahid akhirat. Sampai 70 lebih macamnya syahid akhirat nenek. Sabab tasmiyatihi bidzalik, ngarannya syahid akhirat itu kenapa? Li'annahu yusamma syahida, karena dia disebut syahid fil akhirah. Di akhirat dia disebut syahid, tapi lapid dunia, bukan dalam dunia. Payuballighuhu Allah maratib syuhada, Allah menyampaikan dia martabat syuhada fil akhirah. Orang gugur di pesawat, meledak, hangus, syahid. Karena itu harik, terbakar. Hukmuhu ka hukmi ghairi syahid, hukumnya sama lawan orang kada syahid. Artinya hukum dunia sama lawan orang kada syahid, karena ini syahidnya di akhirat saja kena. Dalam dunia sama kada syahid. Wa yughassalu, dimandii juga, wa yukafanu, dikafan, wa yusalla alaihi, disembahyangkan juga, wa yudfanu, dan dikubur, dipatak juga. Kama qala sahibu sabati zubat ala ghuslu wa takfinu was salatu alaihi summa dafnu mafrudatu kifayatun wa man syahidan yuqtalu fi ma'rakil kuffari la yughassalu wa la yusalla bala 'alal gharik wal hadmi wal mabtun wal harik. Yasitu masailu fi syahidil ma'rifah. La hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Iyyaka nasta'inu ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin
وعلى وصحبه أجمعين. اللهم نسألك العافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الموت. ربنا هب لنا من أزواجنا من ذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. يا أيها الرجل منه شفاعة صلى الله عليه وسلم.